Сонундары карагот студияга Елизавета Васильева лебин хитөкене. Кебей луһун баһаргар эби күсүтлүгө ботуһунан Илдархан улуска рабочий сырыга мигеретте. Биреген районга агызды баһар омайар чуалан ситтен эхилегер ты баһара күскө тарганна. Казды баһар кыттыгын омайа турар. Уоту боксуга төрдөн бески сыралахар олохтогун эхилегине дели сахранууну нисандиктер бир сомого күс болот үлелилер. Манна биге эби күстере бара турабыт. Бу кин хаусен кине түттемле бахардыр уңрорамыт онтон маны же эти тюмен амурской тува этреттеген үлендерлер. Хамы маны устуга ден манна барта мар болан ханыкты трактор атан жибат. Трактордо түхалалар. Олен хүрүнөн барта жон элитнер үлелер. Вот он утар отыта. Онны мен төптөх үлле барыктырынады. Білеген бейі көрір бүтіне маңына бейі бүгіндерге әбей хімбет төрдігін ұрақан болтырын бұл жоны көрі месетті месетті бағаттан бағары көріген техникаен берін ады бізде қоттыр олыру үйтіқ бұд. Кәбәйі луғар білеген республика үрден самый ұстық балығыне бүрекәті. Отымылары сир от ұрағынан техника тиергер ұрақынан сібәстен бұтарыр. Құрана қатингтен өске әбіт бағардар кәнеке кіне делеға тарағынан қалылар. Сетті тағыр қазды от тұрбұта балары түгіріттілер. Сеттен әлігер бұйыл әлбәқ от отынуқтақ оның қодуғалары оттан қарыстық тұстақ біттен елдірхан етер. Жонды тағынан арас техниканы ол бұғыр везде қоуды көмеға ұтықтыра, бүкіндерге техниканы жұқұсқайттан ұсылынан ұтықтыра. Онтон опсынан сахасыргер суға егерсетті ойыр бағарын төгіріттілер, берім олардылар, саңа 15 оту болулар. Опсай сүйістерден сәтті бағар тарғанар. Нелін елі ақпынларға құттал суықтен етіндер әлілер. Ұраты контролға үйе білу күрекігер ұмайар оту тоталар, опсай үйе білу ұлғығыр 5 бағар бар. Оқырдық сәбдіке дейінгі күрекігін әлігер ұмайар турар бахар бит хетта километр дахрыга болу турас онно они союры спецели явлелиеджер чордо нарсыз бахар бит гарити тунга болу турас комустах нелегер агыс оюр спецели явлелиеджер бионуз бахар бит яр тонго болу турачга бүрүгө нелегер бионикке кеге бияс арас техника лелиеджер бион бияс бахар бит гар 42 ика ден сирке Осы 205 кейі 16-ан арас техника үлелегер. 16-тыз бағар түйкен батылу нәлегер. Батылу түйбе бі километр тәйшілі әхірке. 33 кейі 10-на ағыс арас техника үлелегер. Бүлі ұлғығар сайын сағылыны ғыттан барта 34 айыр бағары бәлетемет боллағына білеген сүрбе сәттіте ұмылардыңына. Ұрыңы отырар 4 бағар ұтара үлес алғанар, бағар опсы ені 16-ң артығыншы гектарғы тәңнесті. Онтын тұмпы бұрғын электроникердігар тұрбұт ұлақан бағары бұқсуға лоқты оқтыры сәрге қақасеттің көмеға кәлбіт авиалия сақраны специалистер әлелелер. Түйінірі күн үстірі маңнан жұғыр тұстыба ұлықтанына. Бәсейін үйбе үш күніттен ұлаттар үлелейі жалар. Таманна бастагынан биге көрдү үтүнүнөн оо дип компания улакан бактак трактор берен көмөлөшпүтө оо тагынан сакынас нефтегаз эми улакан трактор берен эки тракторунан күшкө мин полосалар оңорон вот күшкө келерин токтоттубут бу кемгетто хамай күштө актылар болгондар вот түргөнүк бир кубайдан да ахар түгөндөр баалар помпаннан бұды бұғынан әйден ұмыруыран. Бұ не дейліға ұды тоқтопы кейден бағын алақ бұды. Атын сұныңға сахасыргер сүй сүрбет оғыз саңа коронавирудан сұтылу тағысты үй боларын күрдік жүкуызға гәл бәқке ғалжар. 6-19 кейі. Онтын нерінгірге сәтті алданға алта түген бәлетенне. Оның атын ұлыстырға бейесті төттү кейі қаптарда. Дойду таса түттен келәтші граждандар анымантаныла коронавирус барын соғын бұғарар ПЦР тест түмігін госуслуги сайтығар 4 күн егер ұғақтақтар. Орыт 3 күн егер түмік бар болуқтаға. Мандық олар тұны Распитримнадзор бүгін үттен келлерді.
Оксенан коронавирусынан столуу үрдү туранан себестен сахасыгар качактыр мере кытаатыга чолан хатар сетел терилтелер үлө рукку калыбар төнүктөрө. Ол бетер вакциналан жоңгона мут ковид фри зоналары суох оңоротура. Бутуунан Элдархан Якутиев период бири кемигеретте. Качактыр мере сымны сылжыбыта ыры тарганы түн күйүртө. Билген сахасыгар коронавирус бразильской уны индийской көрүнө белетинер. Келин оңногор оголор сыгындылар. Манан себестен вакцина турортуру түргетектех сайын болон жон көңүл барда сырыга янел бәте бу сыгаден республика Элдархана өссө бирде тоолон этер. Нюрбал Угар Кинемит Республика Таана Каста был толор сулуспа управление тенулетин камнаган туғынан улустаа корреспондент сюжета. Нюрбалу Гаркинен, Саха Республика Танакаста, Влутолор Арсулус, Поправление Танбилютера, Инспекция Тайкун, Бигдюнгардери, Юрдюкардерю Лехтикулелилор. Нюрбатага полиция отдела Нона прокуратура Никитак Сачтим Нехтикулелилер. Кенгуллера Бахлан Хайголор, Антахсаву Джонни Кистен, Бусолгок Теметерин Тухугар, Сюриннен, Киннер, Югюслени Талар. Китинча, Югюбисл, Хауни, Отан, Бу Нюрбагер, Уголовная исполнительная инспекция состава Улари Бутера, Кихана сотрудник Тахвуд. Кинлер Кюстякти Гулсаннар был вихе, как и любят барда. Окрудук Тихун Баремете, вихе Алтайти Мигунен, РД преступление, Орбут Сутамут Чоннар, преступность Тара, Отут Браген, Керете, Тюхентрар, Бигункунне. Он Лохан Тахамнаху Лаборатор Диганиван, Кинлер Лелерин, Чугайдик Толатурар, Сына был Бирекунеп. На каста был толор арслуус поправление тенбилютега салатан инспекция тегар билинги тургунан барта 200 кейхи учок катурар. Уле сүрүннен учок катурар жаңы уле булаханыгар көмелі хүй көне сулгоктен элдергер өйдетер улен игыты болар. Манесерге полиция делан участковый полномочина инкытта тенге сылжан хустук балғаняла хучок катурар ғылларынан рейдалар ғыталар. Көне сулгоктура варгар күштег уле барар. Комплексное мероприятие бар ғыта бұд. Окурдык психологтарга направление берен тестирование варнаға бар. А мы натаганан центр занятости населения гитан улага уле буа воргар комлюхабит. Оно таганан буа раз мероприятие ворга кутин нарахаты гибут хайи гибут. Материальный комекор улар уус администрации титан. Джон Кюнер, дихмин багараун, кюнер хуга турачи агаяга хуах. Ырыхан түгөңө түбеспит көңүлдерин быстыран таксыбы жоңго өйдө төрүлени ыытар иккистен ыыр буру оңорбаттурун тугугар туруулаар инспекция аңарда суу тууураган толорунан эре болбакка жон брабын көмүскен сөптөк сулгоктен элдергер улахан өйө бүл болар Күнне Антонова Геннадий Матвеев Саха телевидениете Нюрба. Олохтоо көгүлэни үйүр программа сүнүнен тыысиргер үгү сүлө ыталар. Таатылуун кийнигер ытык көлге эрге мас тротуары көтүрөн плиткалар ителген саңа тротуары оңороллор. Үлени хамнаы Жанна Бурмистрова тиен бересте. 2-нче уган агыс сылтан үлелир олохтоо бэйэ инициативалары үйүр программа черчетинен 3017 күнүттен улус кенин мординаф атынан улус сатыгар тротуар плиткаларын телиген сагылатылар. Мөлүйөн 995 тыгынчалаак үлени республика 2-нче сетте жогус терилте сүрүнүр. Быйылгы жылга бу программанын тротуары серге улусалары сырдаты уонна кийин ситимге холбонууга материалы ылы саяпкаланан бигергенмит. Бу манны программалар нэхэлэ хайдарын тухугар улухан уролон юллар. Кихи бэхүлэгэн эхэн благоустройство тэнтэг сайддар. Уон агасылтан тротуарда бутна оттора бут, кыска бут ремонта бол бута, сарыл бут ремонта бол бута, сарыл культурна кейн ремонта, онна уличные освещениялар. Эти джон келдер бит этилеринен оңолар. Тротуарын уруга 6 кихилэг бригэдэ ылсыбыт, бары олохтох эдер уолаттар. Улэлэрин берлибит болжоко бүтерер тухуттан уолаттар сып-сап тухуттан кайысканан үллэстэн иккили болан үзбөлөгүнэн толороллор. Бастыкы хамандыбыт харыйдан уроллар хиритэннэн, онна бур куталлар. Ол буру бихи иккис хаманды карэн тэннибит, онна бу көрүгү күрдүк пликку уран кирэн барабыт. Үйс хаманда бу харыйданы кэнгэтэр хэп урлуудун кэнна, он ханты бэдргэна, онна Материал кемигер чип курдук тиелен келен ер болан бригеде күннерин түтербет. Бирин материал бит, она азот патон калда, короттан. Бирин манна бейхи сөйкен барамат ойнусыга сөбе бейхи уран баран тартуа хайу тарген керен барабут. Она рада хайунусыга. Калбут сайынгы күннери баттаха бригеде үлümнеха үлелен мординов онна оюнускай улысаларыгар барата 700-тен такса метра уннах тротуары телгетияга. Жанна Бурмистрова, Степана Тастыров, Сака телевидениете, Татта.
Сон салгыбын мобильный бригадилер республике 16 районугар отут 5 тыынчы тонны оту белемнеделер. Бұтылынан сияға тұқ айыстуатын министерстебетін қылабыны испеселе инокенти майарин егеттінерер. Бригадилер рақсыздар сердерге үлеліллер Куран, Бахар, Туран, Байыл от кампанияты ұлыстық. Олды болыр сөйхік ыстық ағылығын төк ағыларынан республике егер белемнер сорық тұраш. Амал угарты хайстыбатын жоғыз беріп егері білемнелер, улуска ке инструкторлай участыгы амма онна абаған электригер тәрелділер. 16-та үлехет онна 2 инструктор анал уйрағы ахан беріп хитарға білемнер. Дойду хүрінден ты хайстыбатын жоғыз беріп егер жағайын бастығы күніттен болары тұрар, мандық тәрәйін 10 сылға бейді ғытылар. Ты хайстыбаты онна күфіқалар, ипылар. Тух полулар, электронна отчет моралды бәлірі. Тут интернет чағанайдыры болу переписчиктер ажалар, но планшет, онна переписный лист. Чағана қайсы бөген ер тухта керелдер. Сөддерін еннірі, уғайбалара, қонуғалара, бағаналара, ұлттағына депрессиялара, онна сүйе ақсаны. Кеті қайсы тух сүйе лақты, құрысалақ, құролы кетті. Путь к дому дена там мы тахамала акцена джокуска гыталлар. Джон Брабан Харыстыр Боломочила Сардана Гурьева из жила министерства тонна куран жалтатын улеттерин кытта оло хошургар чушургар остар бы джонго кеме болаллар. Акция Федор Попов ул атнан улусаатылына маннем читтер брабаран ачыла ачылар уйулға улеттере хүлелетлер уонна столу бойтардыланна. Маннык кеме кетенчу уонан асыллахтан 600-тен тақса кияға ұңғолынна. 15 минут егер хетте кие келем хептяк көмен олулар. Онын ол хептяк көмеген тугуй. Кинер тезетерия түнін қолубыры урус флюорографияларын аспатақ болдықтарына тоқ бар, онны брастарға барыта хұрулла хеджер, кем қахан бар бұта, оны туғайын көрінлер хептяк флюорографияны барлықтары, онны спид өттінен әме қаңыланыр әме чинчи ектері, өрет ектері. Онны түн әтеқан ады бұл терапевтер өттілерін әме көрі ектері, дабылыңяны, документтарын хүтерін кәсіп болдықтарына бұл үш елу органыттан миграционы хұлуспаттан әме бірестебетелдер балылар, олар әме хүттіяк документ өттінен. Бүгін Россия наукатын академиятын Сибирдағы салатын ботанический садгар экскурсия болды. Банна ғурочыттар үйнәйінен тірегәчілер мұғындылар. Научны үлігіттер кергесіл жанарас көрін күйек үйнәйіне ұтынлағы мастар кәпсәтілер көрігі қарайы туғынан опыттарын үйнәйінілер. Самай сүрін болғымтыны ұрады кәрі көстілі ақтығыншанын үйнәйін селгілен тұрар лилияға ұрдылар. Ботанический сад Арас Кюрюн Лилияны Ирбет Тоңноқты ес серге 1990 сылардақтын анан менен ченшер. Сылақсын Кюрюнгін әлбетен елдер. Күн бүгін бейхентен тақсы Россия регионлардан, оны омуқ дойдылардан кәлбет сарданы себекке бейхен ұстыра сетен тұралар. Сонын түміктөбін тәңге болын күрсе қадері.